Di hutan yang indah, hiduplah seekor kelinci bernama Kiko dan seekor elang bernama Ellie. Mereka tinggal di tempat yang sama, tapi memiliki sifat yang berbeda. Kiko suka bermain di tanah, sementara Ellie suka terbang di langit. Suatu hari, Kiko tersesat di hutan dan tidak bisa menemukan jalan pulang. Ellie melihat Kiko dari atas dan memutuskan untuk membantunya. Ellie terbang turun dan membawa Kiko ke sarangnya. Kiko merasa takut pada awalnya, tapi Ellie menunjukkan bahwa dia tidak bermaksud jahat. Ellie memberi Kiko makanan dan air, dan mereka berdua menjadi cepat akrab. Sejak hari itu, Kiko dan Ellie menjadi sahabat karib. Mereka suka bermain bersama, dengan Kiko berlari di tanah dan Ellie terbang di atasnya. Mereka juga suka berbagi cerita dan pengalaman.